אונז האלט מיר דא די משנה דף י"ד עמוד א' אויבן, I assume so. שלומי ווי אזוי האסטו נעכטן פארגעלערנט? Okay. האלא, ווי אזוי האסטו נעכטן פארגעלערנט? פיין, so מ'האלט די משנה דף י"ד עמוד א' אויבן, היום שניים וארבעים יום שהם ששה שבועות לעומר, און מ'לערנט לעילוי נשמת חבר רבי שמעון בן ישראל דוד, און שוין. זאגט די הייליגע משנה, השוחט בשבת וביום הכיפורים, איינער וואס שעכט אויף שבת אדער אויף יום כיפור, איז דאס איז ממש א פראבלעם, so אויף שבת איז ער חייב סקילה, יום כיפור איז ער חייב כרת, איז אף פי שמתחייב בנפשו, נאך אלץ שחיטתו כשרה, די שחיטה איז כשר, יא ס'איז נישט related צו די fact אז מ'גייט אים הרג'נען, און אוודאי איז א אב מלאכה מ'טאר דאס נישט טון, מיט דעם אלעם די שחיטה איז כשר מצד עצמו. אין אנדערע ווערטער מ'קען עסן די בהמה. אמר רב הונא, דרש רב חייא, דרש חייא בר רב משמיה דרב. ניין, איז plain א שייגעץ. וואס? ווייל נישט קיין רב. א רב דארף מען deserve ן. א רב מיינט האט סמיכה. און אונז ווייסן. וואס? רב חייא האט געהאט סמיכה, זיכער. רב האט אויך געהאט סמיכה. אבער אבער ער, רב'ס זון, חייא, האט נישט געהאט קיין סמיכה. יעצט פארוואס זאגט מען נישט רב? רב, מיינט נישט רב די גרויסע רב, איך רעד רב אלס די טיטל, איז דאס איז בדרך כלל פאר רבנים וואס האבן נישט קיין סמיכה. יא, so דאס איז, פארוואס אים קומט נישט קיין רב, ווייס איך נישט. באמת איז דא א כלל, גדול מרב רבי, גדול מרבי רבן, גדול מרבן שמו. Right? דאס מיינט אז ס'דא רב, ס'דא רבי, דאס האט מען שוין געזאגט, רבן, ווער באקומט א רבן? אה, ווער? רבן גמליאל, ווער נאך? רבן יהודה הנשיא גראדע אויך, ווער נאך? רבן יוחנן בן זכאי, so די נשיא פון כלל ישראל הייסט רבן, so די נשיא, האסטו געהערט רבי יוחנן בן זכאי געווען די נשיא, רבי גמליאל און זיין גאנצע משפחה, יא? ווייל וואס מיינט רבן? רבן מיינט רבינו. דאס איז דא רבי, נאכדעם איז דא רבן, רבן מיינט אונזער רבי. So רבן איז איינער וואס איז די רבי פון גאנץ כלל ישראל, אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל, רבי גמליאל, און אזוי ווייטער. Anyway, יא, פארוואס געוויסע מענטשן באקומען נישט קיין רב, דאס איז א אינטערעסאנטע שאלה. Anyway, איז דרש חייא בר רב משמיה דרב, אסירה באכילה ליומא. אז אין יענע טאג, אין יענע שבת, יענע יום כיפור טאר מען עס נישט עסן. ונזלין חבריא למימר, אין די ישיבה איז דארטן צוגעקומען צו א מסקנא אז רבי יהודה, אז דער רב וואס זאגט אז, again, וואס איז די הלכה, איינער שעכט א בהמה אויף שבת, איז די הלכה אז מען טאר עס נישט עסן, זאגט דער רב אז מען טאר עס נישט עסן אויף יענע שבת. האט די עולם געשמועסט אין ישיבה אז דאס גייט אליבא דרבי יהודה. יעצט די היינטיגע די היינטיגע בלאט און א חלק פון די מארגענדיגע בלאט איז גייען מיר אונז זוכן ווער דער רבי יהודה איז. היי רבי יהודה. אמר רבי אבא, רבי יהודה דהכנה. זייער simple, רבי יהודה פון הכנה, דתנן. מחתכין את הדלועין לפני הבהמה ואת הנבילה לפני הכלבים. So מ'מעג פיטערן א בהמה, נישט נאר מ'מעג, מ'מוז פיטערן א בהמה אויף שבת. יעצט, נו, קענסטו נעמען א גרויסע squash, א גרויסע pumpkin, און דו קענסט שניידן און דו קענסט אים געבן צו עסן, דאס איז די מחתכין את הדלועין לפני הבהמה. ואת הנבילה לפני הכלבים. זאגט רבי יהודה, רבי יהודה אומר, אם לא היתה נבילה מערב שבת אסורה, לפי שאינו מן המוכן. זאגט רבי יהודה, אז וועלכע נבילה מעגסטו צו געבן צו עסן פאר דעם הונט? נאר נבילה וואס איז שוין נעכטן געווען נבילה. אבער אויב דו האסט א בהמה וואס איז געשטאנען אין די, אין, געווען א בהמה, ער האט געלעבט, און יעצט איז ער געשטארבן אום שבת, קענסטו נישט נעמען די נבילה אום שבת און געבן צו עסן פאר די כלב, פארוואס? ווייל די נבילה איז מוקצה. פארוואס איז די נבילה מוקצה? לפי שאינו מן המוכן, ווייל ער איז נישט געווען אנגעגרייט, ער איז נישט געווען קיין food ערב שבת, ערב שבת איז ער געווען אן animal, ער איז נישט געווען קיין food, איז קומט אויס די food האט נישט existed ביי די צאת הכוכבים, I'm sorry ביי בין השמשות, אלץ ווענדט זיך אין מוקצה, אלץ ווענדט זיך בין השמשות, די וואס האלט מוקצה האלט אז אז עפעס וואס אויף די status וואס איז געווען בשעת בין השמשות, אויף די status בלייבט עס גאנץ שבת. און ממילא היות בין השמשות איז דאס געווען אין די status פון אן animal, ס'איז געווען אין status פון פון ווי די גמרא גייט באלד מסביר זיין, ס'איז געווען זיין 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 קיום איז געווען לצורך reproduction, אז ער זאל מאכן נאך babies, דאס איז די primary function פון א בהמה. און ממילא. איז אויב אזוי יעצט איז שבת ווען ער איז א food, די food האט נישט existed בין השמשות, ממילא זאגט רבי יהודה אז אויב עס exist נישט בין השמשות איז מוקצה. זאגט די גמרא אלמא, כיוון דלא יתכן מאתמול, היות ס'איז נישט געווען מוכן נעכטן, אסירא הכא נמי, אזוי דא אויך, די בהמה איז געווען, וואס איז ער געווען נעכטן? ער איז געווען אבר מן החי נעכטן. בשעת בין השמשות איז ער נישט געווען קיין food, איז ער געווען א בהמה. איז אויב אזוי ווען דו האסט יעצט גע'שחט'ן האסטו created א נייע זאך וואס האט נישט existed בין השמשות, ממילא זאגט רבי יהודה מ'טאר עס נישט, זאגט רב אז ווען איינער שטייט אין די משנה אז איינער שעכט שבת קען מען עס עסן, ס'איז גוט, זאגט רב, זאגט רב גערעכט קענסט עסן מוצאי שבת, שבת קענסטו נישט עסן פארוואס? ווייל ס'איז נישט מן המוכן. איז די רבי יהודה ווייל ס'איז מוקצה. אמר ליה אביי מי דמי? התם מעיקרא מוכן לאדם והשתא מוכן לכלבים. אמר אזוי, אין די case פון נבילה איז פרייטאג ביי די זמן ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פרייטאג ביי די זמן איז די בהמה איז מוכן לאדם. די גאנצע די גאנצע בהמה איך האב שוין געגאנגען I'm sorry מיט די מסקנא פון די גמרא מ'דארף אביסל צוריק גיין. so די זאך איז אזוי די גמרא זאגט אז ביי די זמן איז ער מוכן לאדם דאס מיינט אז ער א בהמה קען איך שעכטן און איך קען עס עסן עס איז מוכן לאדם. יעצט נבילה וואס איז געשען? שבת איז ער געשטארבן די בהמה, און ער איז געווארן נבילה. so פרייטאג איז דא געווען food וואס איז מוכן לאדם, איז די food וואס איז נאר מוכן לבהמה, דאס איז נישט האט נישט existed נעכטן. אה, איין מינוט, איך האב דיך שוין געגעבן די מסקנא פון די גמרא. יעצט, אין די גמרא, אין די ערשטע stage, די גמרא, די גמרא שטעלט עס צו, איז די גמרא וויל זאגן אז okay, אזוי ווי דארט זעסטו אז דו קענסט נישט נעמען א בהמה, אזוי ווי אז עפעס איז נישט געווארן אויס לעבעדיג אין שבת, קען מען נישט געבן פאר די בהמה, פאר די כלב, זאגט די גמרא דאס איז נישט אמת, דארט זעסטו אז א קי וואס איז מוכן לאדם, און שבת ווערט ער מוכן לכלב ווייל ער איז געשטארבן און מען קען נישט שעכטן איז ער שוין נישט מוכן לאדם, אזא זאך זאגט רבי יהודה איז אינו מן המוכן, אבער א בהמה וואס נעכטן איז געווען ראוי לאדם און יעצט איז ראוי לאדם, נו. פיין. איז נעכטן איז אויך געווען. נאכאמאל וואס הייסט אינו מן המוכן? פארוואס נישט מן המוכן? לעולם, ער איז נעכטן געווען food. זאגט די גמרא ניין. זאגט די גמרא מי סברת בהמה בחייה לאכילה עומדת? בהמה בחייה לגדלה עומדת. ווילאנג א בהמה לעבט איז ער עומד לגדל. און ממילא איז איז אויב איז ער נאר עומד לגדל איז ער נישט מוכן לאדם און נישט מוכן לאכילה, יא פארגעסט, איז מוכן איז נישט מוכן לאכילה, און ממילא אויב איז ער נישט מוכן לאכילה איז יעצט שבת איז איז האסט אים גע'שחט'ן איז יעצט שבת איז נעכטן ביי די ביי בין השמשות איז ער נישט געווען מוכן לאכילה יעצט איז ער אן אוכל, די אוכל האט נישט existed בין השמשות, איז געמאכט א נייע זאך, ווייל בין השמשות איז ער נישט געווען קיין אוכל בין השמשות איז ער געווען א לגדל. און ממילא איז נישט קיין חילוק צו דו געבסט פאר כלבים, צו דו געבסט צו ס'איז נבילה פאר כלבים אדער שחיטה פאר מענטשן, בין השמשות איז קיינמאל נישט געווען מוכן לאכילה. זאגט גמרא, אי הכי האב איך א גרויסע פראבלעם. בהמה לרבי יהודה ביום טוב היכי שחטינן. יום טוב וואס מען מעג שעכטן יום טוב. נו, איך פארשטיי נישט. אויב יעדע בהמה בין השמשות איז עומד לגדל. יעדע לעבעדיגע בהמה איז עומד נאר לגדל. אויב איז ער עומד נאר לגדל, און וועגן דעם אויב דו שעכסט אים שבת האסטו געמאכט דא א נולד, יא, שעכסט שבת, שבת איז געווארן א נייע זאך, דאס מיינט נולד, נולד מיינט אז דא געקומען א זאך וואס האט נישט existed נעכטן, יעדע זאך וואס האט נישט existed נעכטן איז מוקצה. right? וואס האט נישט existed, זאגט רבי יהודה אז פלייש אלס א food, סיי ס'איז food פאר כלבים סיי ס'איז food פאר מענטשן, האט נישט existed נעכטן ווייל די בהמה נעכטן בין השמשות איז נישט געווען קיין food, ער איז געווען א לגדל, ער איז געווען א production machine. זאגט די גמרא אויב דאס איז אמת, איז דעמאלטס יום טוב האסטו די זעלבע פראבלעם, ווייל יום טוב בין השמשות וואס געשעט? בין השמשות וואס איז די בהמה א production machine? נעמסט אים דו שעכסט אים אויף שבת האסטו געמאכט א food, דאס איז נולד ס'איז מוקצה. ניין דאס איז נישט די היתר פון אוכל נפש איז צו טון א אב מלאכה שבת און לצורך אוכל נפש, אבער נולד איז אסור, ביצה שנולדה ביום טוב איז אסור. איז דאס א ביצה שנולדה ביום טוב? again אויב די בהמה איז עומד נאר לגדל איז יעצט ווען דו מאכסט א אוכל it came out of nowhere. זאגט די גמרא, וואס איז די פראבלעם? גמרא, איך האב א פאטענט אזוי, אמר לו, עומדת לאכילה ועומדת לגדל, בעצם א בהמה בין השמשות פון יום טוב, נישט פון שבת פארשטייט זיך, א בהמה בין השמשות פון יום טוב קען גיין ביידע וועגן, ער איז עומד סיי לגדל און סיי לאכילה, יעצט וואס גייט געשען? מ'וועט זען וואס דער מענטש טוט. אויב דער מענטש האט אים נישט גע'שחט'ן איז הוברר הדבר למפרע נאר געווען דא לגדל. אבער אויב א מענטש שעכט די בהמה יום טוב איז זאגט ער הוברר הדבר למפרע אז בין השמשות איז די בהמה שוין געווען א ווייל בעצם א בהמה האט טאקע די צוויי usages. ער קען זיין א production און ער קען זיין א food. וועלכע איז עס? בדרך כלל איז ער א production. למשל שבת ביי די זמן איז ער automatically א production machine, ווייל מען טאר דאך נישט שעכטן. so איך גיי קיינמאל נישט זאגן אז א מענטש פרייטאג ביי די זמן האט געטראכט אז איך גיי דא טון א מלאכה וואס גייט זיין חייב מיתה. א מענטש טראכט קיינמאל נישט אזא זאך, ממילא שבת איז גייט עס אייביג זיין אסור באכילה ווייל שבת איז אייביג געווען דעתו ביי די זמן אז ס'איז לעגאל. אבער יום טוב וואס איז מותר צו שעכטן יום טוב, יעצט איך ווייס נישט צו ער וויל, ער ווייסט אויך נישט וואס ער וויל, אבער whatever ער גייט אנמאכן מארגן צו טון, גיי איך זאגן הוברר הדבר למפרע בשעת די זמן בשעת בין השמשות איז געווען עומד פאר דעם. זאגט די גמרא, אמר לו, האט ער אים געזאגט אזוי, עומדת לאכילה עומדת לגדל, נשחטה, הוברר דלאכילה עומדת, לא נשחטה הוברר דלגדל עומדת, און ממילא יום טוב איז עס ווייטער מותר, שבת איז עס ווייטער אסור, הכל מקומו יבא בשלום, די איינציגסטע זאך מען דארף דא insert ן איז ברירה, און ברירה גייט דיך זאגן. וואס? איך קען יא, ווייל אויב אויב די בהמה איז עומדת לאכילה, איז דעמאלטס איז ער איז שוין א food, ער איז א food אין potential. און בעסער געזאגט, היות יום טוב איז מותר צו שעכטן לצורך אוכל נפש, איז איז ער מוכן פאר דעם, און דאס איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, okay, די איינציגסטע פראבלעם איז ולית ליה לרבי יהודה ברירה, רבי יהודה האלט נישט קיין ברירה, מנא לן. ווי ווייסט רבי יהודה האלט נישט קיין ברירה? אילימא מדתניא, הלוקח יין מבין הכותים, איינער קויפט וויין פון כותים, די הלכה איז מען דארף נעמען תרומות און מעשרות. ס'איז שבת, שבת טאר מען נישט נעמען קיין תרומות און מעשרות. וואס טוט ער? זאגט ער אזוי, שני לוגין שאני עתיד להפריש, הרי הן תרומה. און ממילא קענסט דאך נישט זאגן הוברר הדבר, קענסט קיינמאל נישט זאגן הוברר הדבר, איז אויב אזוי ביי די זמן, אויב א סתם בהמה איז עומדת לגדל, איז דעמאלטס איז יום טוב איז ער אויך עומדת לגדל, און אויב איז ער יום טוב עומדת לגדל, איז דעמאלטס ווען דו שעכטסט אים אויף יום טוב איז האסטו א פראבלעם פון נולד. יא. ס'איז זיכער עומדת לגדל, די primary function איז זיכער לגדל. די שאלה איז צו ס'איז אויך עומדת לאכילה. so אויב דו האלטסט ברירה קען איך דיך מתיר זיין אין יום טוב צו שעכטן, ווייל כ'קען זאגן אז הוברר הדבר למפרע בשעת די זמן איז ער געווען אויך עומדת לאכילה. אבער אבער אויב אויב דו זאגסט נישט קיין ברירה קענסטו קיינמאל נישט זאגן אז בין השמשות איז עס שוין געווען עומד פאר דעם. יעצט again, לויט רבי יהודה העלפט נישט אז דו האסט געמאכט א decision אויף יום טוב, ווייל אויף יום טוב איז שוין too late צו מאכן א decision, די decision האסטו געדארפט מאכן בין השמשות. און דאס קענסטו נאר טון מיט ברירה. אן ברירה, אן ברירה קענסטו נישט זאגן ווייל ס'איז זיכער אז די primary use פון א לעבעדיגע בהמה איז לגדל. זאגט די גמרא, אילימא מדתניא הלוקח יין מבין הכותים. so ער קויפט וויין פון די כותים, און ער האט נישט גענומען קיין תרומות און מעשרות. וואס טוט ער? איז אזוי, אומר, שני לוגין שאני עתיד להפריש, הרי הן תרומה. עשרה, so די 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 וואס איך גיי מפריש זיין מארגן, יא, so ס'איז שבת, איך האב א פאס, און איך זאג אזוי, דאס איך גיי מפריש זיין מארגן, 2%, איך גיי מארגן נעמען צוויי, יענע צוויי זאל זיין תרומה. 10% מעשר ראשון, נאך 10% מעשר שני. דאס זאל ווערן, דאס איך גיי מארגן נעמען, זאל יעצט אין די מינוט, so דאס איך גיי מארגן מפריש זיין, זאל יעצט אין די מינוט ווערן תרומה. און אויב אזוי, וואס איך גיי טרינקען, איז דאך נישט יענץ זאל. יא, איך קען דאך נישט יעצט טרינקען דאס איך גיי מארגן מפריש זיין. so ממילא איז perfect. ווייל וואס, whatever איך טרינק יעצט איז גוט, און איך גיי דאך, פארשטייט זיך איך גיי נישט ענדיגן די גאנצע פאס, אויב אזוי איז beautiful, דאס איז ברירה. יא, אריין דא עשרה מעשר ראשון, תשעה מעשר שני, ומאכיל ושותה מיד, און ער קען טרינקען דברי מאיר, געזונטערהייט, no problem. פארוואס איז נישט קיין טבל? ווייל דאס איז perfect, ווייל אין די פאס איז, עס איז נישט אויסגעמישט אויך נישט, אין די פאס איז דא תרומה מעשר ראשון מעשר שני, ווי זענען זיי? מארגן גייסטו אויסגעפינען ווי זיי זענען, ווייל מארגן whatever איך גיי נעמען גייט ווערן יעצט למפרע, און יעצט טרינקסטו חולין. רבי יהודה רבי יהודה רבי יוסי ורבי שמעון אוסרין. יעדער איינער חוץ פון רבי מאיר אסר'ט. נו, פארוואס אסר'ן זיי? ווייל זיי האלטן נישט פון ברירה. beautiful. זעסט רבי יהודה האלט נישט קיין ברירה. אויב רבי יהודה האלט נישט קיין ברירה ביסטו אויף צרות. נאר רבי יהודה היאך שחטינהו ביום טוב. לכאורה איז עס געווען נעכטן בין השמשות איז מוכן לגדל, און יעצט איז עס לאכילה, האסט א גרויסע פראבלעם. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז נישט אמת, אוודאי רבי יהודה קען יא האלטן ברירה. נאר די סיבה וואס רבי יהודה דינגט זיך ביי לוקח יין מבין הכותים, איז התם כדקתני טעמא, אמר לו לרבי מאיר, אמרו לו לרבי מאיר, האבן די אלע חברים, רבי יהודה, רבי שמעון, רבי יוסי, האבן אלע געזאגט פאר רבי מאיר, אי אתה מודה שמא יבא כאן עוד, ונמצא שותה טבלים למפרע, זיי האבן געהאט א טענה צו ר' מאיר'ן אז דו זאגסט א מורא'דיגע פאטענט, איינער שטעמט א ריזיגע פאס וויין און ער טרינקט גאנץ שבת און געבט צו עסן פאר דרייסיג מענטשן, מורא'דיג, ווי איז די תרומות און מעשרות? דאס איז מה שאני עושה להפריש, וואס טוסטו צו מארגן איז דא א leak, איז שמא יבא כאן עוד, די גאנצע נוד גייט קראכן, אלס גיסט זיך אויס, האסטו גארנישט מפריש געווען מארגן קומט דאך אויס למפרע, הוברר הדבר למפרע, אז ס'איז קיינמאל נישט געווען דא קיין הפרשת תרומות און מעשרות, נו, איז דאס דאך א ריזיגע חשש אז דו גיבסט צו טרינקען פאר די גאנצע עולם טבל. איז זיי דינגען זיך. פארוואס דינגען זיי זיך נישט ווייל זיי זאגן אין ברירה, זיי דינגען זיך ווייל זיי האבן חשש שמא יבקע הנוד. וואס זאגט זייער ר' מאיר צוריק, אמר להם לכשיבקע. נו, רוף מיך ווען ס'געשעט, איך ווייס נישט, יעצט דאגה איך נישט וועגן דעם, איך האב א גוטע עצה, א גוטע פאטענט, יעצט אויב יבקע הנוד, איך בין נישט חושש שמא יבקע הנוד. עס קומט אויס דארט איז דא זייער א אנדערע חשש, די מחלוקת רבי יהודה און רבי מאיר איז נישט צו יש ברירה אין ברירה, לעולם קען זיין לכולי עלמא יש ברירה, נאר די מחלוקת איז בין איך חושש שמא יבקע הנוד אדער בין איך נישט חושש שמא יבקע הנוד. פיין, האסטו נישט קיין ראיה לעת עתה רבי יהודה האלט נישט פון ברירה. זאג מיר okay, כ'האב א אנדערע ראיה אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, אלא מדתנא איו, פון איו איז הלכה, וואס איז איו? איו איז א מענטש, וואס איז זיין הלכה? so לאמיר אוועקשטעלן עפעס זייער פשוט. ס'דא א זאך וואס הייסט תחום שבת. וואס איז דאס תחום שבת? תחום שבת איז אזוי. כ'האב נישט קיין גוטע דוגמא פאר דעם. אבער א תחום שבת איז אז דו וואוינסט, דו וואוינסט דא. יא? דו וואוינסט דא. דו וואוינסט אינמיטן. די הלכה איז אז אויב דו ביסט קונה שביתה דא שבת, קענסטו גיין 2,000 אמה לכל רוח. יא, דו קענסט גיין צו אלע רוחות, exactly. קענסט גיין 2,000 אמה לכל רוח. פיין, ווי ענדיגט זיך דיין 2,000 אמה? לאמיר זאגן, ס'ענדיגט זיך, ס'ענדיגט זיך דא. okay? אבער אויב ער איז דא, איז ער נישט אין די picture. so וואס זאל מען טון? so מ'גייט אים ענדיגן דא. יא? מ'גייט אים ענדיגן דא. so דא ענדיגט זיך 2,000. so וואס טוט מען אויב שבת וויל ער גיין דא? ער וויל גיין visit ן איינעם דא. אין די גמרא'ס case, דער חכם גייט האלטן א דרשה און ער וויל גיין צו די שבת הגדול דרשה. וויל ער גיין דא. ווי קען ער גיין דא? ער מעג דאך נאר גיין ביז דא. איז דא א פאטענט, און דאס הייסט עירובי תחומין. עירובי תחומין זאגט, מאך א עירוב, לייג דא אראפ א זאך פון peanut butter און חלה, און וואס דו טוסט דא איז, אז דאס מאכט אז איך וואוין דא. יא, יעדער מיינט איך וואוין דא, אה, איך וואוין נישט, איך וואוין דא. איך וואוין דא. יעצט מורא'דיג, ווייל דא קענסטו גיין, קענסט דיך דא דרייען ביי דיך אינדערהיים, ווייל דא איז נאך אין דיין תחום. דו קענסט גיין דא, עס איז מורא'דיג, מילא שלאפסטו אינדערהיים, דו walk סט ביז דא, און אבער וואס יא, אויב דו, דאס כאפט מען, אויב דו וואוינסט דא, דא קענסטו נישט גיין בכלל. דו קענסט נישט ארויס walk ן פון דיין הויז פון די טיר. right? ווייל, ווייל דו וואוינסט דא, דו וואוינסט נישט דא, דו וואוינסט דא. דארט קען ער גיין אבער 3,000 אמה? דא קענסטו גיין 2,000, און דא קענסטו גיין 2,000, יעצט פארגעס נישט, אין אנדערע ווערטער פון זיין הויז קען ער גיין 4,000 אמה, יא, ווייל, meaning אויף יענע זייט קען ער גיין, ס'איז די איינציגסטע וועג ווי ער קען גיין, ער קען גיין אויך דא גראדע, יא, ער קען גיין דא, ער קען גיין דא, יא, meaning ער קען גיין 2,000 אמה לכל רוח פון די point. דאס איז די קאנצעפט פון א תחום, פון עירובי תחומין. ניין, פון די, פון די, פון די, פון די תחום. פון די, פון די, פון די, פון די עירוב. פון די עירוב, די עירוב ווערט זיין הויז. קען ער גיין 2,000 אמה לכל רוח פון די עירוב. יעצט בדרך כלל גייט ער מאכן די די זיין עכטע הויז, 2,000, within די 2,000, אבער ער גייט נישט קענען גיין anywhere אין, אין, יא, ארויס פון די הויז די אנדערע וועג. ווייל ער וואוינט דאך נישט, ער וואוינט נישט דער דאס. פיין, דא רעדט מען פון א איד וואס, מען האט אפאר scenarios. די חכם קומט רעדן, און ער וויל גיין צו די חכם'ס דרשה. איז ער ווייסט נישט ווי די חכם גייט קומען, צו די חכם גייט קומען צום צו צו מערב אדער מזרח. זאגט די גמרא, זאגט די משנה בעצם, ער קען מאכן צוויי עירובין. ער קען מאכן א עירוב אין מערב, ער קען מאכן א עירוב אין מזרח, און דארט ווי ער גייט אויסגעפינען ווי די חכם איז, דארט וועט ער גיין. דאס קען מען טון. נאכאמאל. ער קען גיין 2,000 אמה, אה, ניין, פון פון די שטאט. יא. ניין, איך זאג סתם אזוי. ניין, איך זאג סתם אזוי אין תחומין איז 2,000 אמה פון די שטאט. יא יא. על כל פנים, ווי זענען מיר דא? אה. יעצט, ער ווייסט ווי די חכם גייט אנקומען. צו ער גייט אנקומען צו מזרח, צו ער גייט אנקומען צו מערב. יעצט, ער גייט אנקומען צו מזרח אדער צו מערב, ווייסט ער נישט. לייגט ער צוויי און ער מאכט א תנאי, אויב קומט ער דא, קומט ער דארט, אויב קומט ער דארט. פיין. איי איז א מענטש, יא, איי איז א מענטש. ניין ניין ניין, ער זאגט איבער א ברייתא. יעצט הער. יעצט, וואס איז די שאלה אויב ס'קומען צוויי חכמים? ס'קומען צוויי חכמים, יעצט, אויב ס'קומען צוויי חכמים, וויל ער, ער ווייסט וועלכער גייט וועלן גיין. זאגט די ברייתא, קענסט מאכן די זעלבע זאך. מאך צוויי און שבת מאך אפ וועלכע. און again, וואס גייט געשען ווען דו גייסט אפמאכן וועלכע? גיי איך זאגן הוברר הדבר למפרע, ווייל דו האסט דאך געמאכט צוויי. איז whatever דו גייסט אפמאכן שבת, whatever דו גייסט choose ן שבת, גיי איך זאגן הוברר הדבר למפרע, דו ביסט שובת געווען מיט דיין עירוב נעכטן אין מזרח. לאמיר זען, דתנא איו. רבי יהודה אומר, אין אדם מתנה על שני דברים כאחד. ער קען נישט מאכן שני דברים כאחד. אלא, וואס ער קען יא טון איז אזוי, אם בא חכם למזרח, עירובו למזרח. למערב, עירובו למערב, ואילו לכאן ולכאן לא. ער קען נישט מאכן די שפיל. רבי יהודה זאגט אזוי, דאס קענסטו יא טון, אויב איז דא איין חכם דו ווייסט נאר נישט ווי ער גייט קומען, איז דעמאלטס קענסטו מאכן א עירוב אין מזרח און מערב און דעמאלטס זאגן אז whatever direction די חכם גייט קומען, דארט גייסטו אים לייגן. meaning דארט גייסטו שובת זיין. אבער אויב עס קומען צוויי חכמים און דו ווילסט קענען מאכן ביידע, און דו ווילסט קענען זאגן אז שבת זאל איך זאגן הוברר הדבר למפרע אז דער וואס איך האב גע choose ט אויף שבת, הוברר הדבר למפרע איז די peanut butter אין מזרח, דארט איז עכט געווען מיין שבת, דאס קענסטו נישט טון. זאג נאר איך פארשטיי נישט פארוואס. והוינן בה, מאי שנא לכאן ולכאן דלא דאין ברירה, מזרח מערב נמי אין ברירה. זאג מיר איך פארשטיי נישט די joke. פשט אזוי, אויב דו האלטסט אין ברירה, איז דעמאלטס אין ברירה איז וואס א נפקא מינה צו ס'איז געקומען צוויי חכמים צו ס'איז געקומען איין חכם. סוף כל סוף, לאמיר זאגן ס'איז נאר געקומען איין חכם, און ער קומט אן, again, דער חכם איז נאך, איז אינדערויסן פון מיין 4000 אמות, right? so לאמיר זאגן דער חכם קומט נישט, איך ווייס, אבער דער חכם קומט פון wherever ער קומט. יא, איז יעצט דער חכם גייט אנקומען, און דער חכם רוקט זיך אן, און ער קומט אן למזרח, יעצט בשעת כניסת שבת ווייס איך נאכנישט ווי דער חכם איז. so בשעת בשעת שבת האב איך איינס אין מזרח איינס אין מערב just in case. און איך ווייס נישט ווי ער איז. יעצט, און יעצט שבת צופרי הער איך אז ער איז אנגעקומען קיין מזרח, וואס זאג איך? again, דא איז נאר איין חכם. זאג איך, אז איך יעצט, אפילו איך האב געלייגט א עירוב אין מערב, דאס איז געווען א joke, הוברר, יעצט choose איך צו גיין אין מזרח, און ממילא גיי איך זאגן הוברר הדבר למפרע אז שבת האט ער שובת געווען נאר אין מזרח דער איד. איז די דארפסטו צוקומען צו ברירה פונקט אזוי ווי עס איז דא איין חכם צו עס איז דא צוויי חכמים. זאג מיר איך פארשטיי נישט פארוואס לויט רבי יהודה קען מען נישט מאכן צוויי עירובין אויף צוויי חכמים און אויף איינס יא. זאג מיר איך וועל דיר זאגן פארוואס איינס יא. אמר רבי יוחנן, וכבר בא חכם. so מען רעדט אזוי, מען רעדט אז די חכם איז שוין אנגעקומען, נאר איך ווייס נישט ווי ער איז. איז ער איז שוין דארט. איז אויב אזוי איז יעצט איך מאך בעצם א עירוב נאר דארט ווי די חכם איז, יא דארט מאך איך מיין עירוב, איך ווייס נישט ווי ער איז מאך איך צוויי, און איך מאך צוויי אז אז נאר אבער איך מאך צוויי און בשעת איך מאך עס אז נאר דארט ווי די חכם איז אנגעקומען שוין דארט זאל חל זיין די עירוב. יא, די אנדערע case די חכם אנגעקומען שבת. יא. ווי however ער האט געקענט אנקומען. ניין ניין ניין, דאס איז די point. די גמרא'ס תירוץ איז אז ס'מוז זיין איז אנגעקומען פאר שבת, ניין, נאווען איז די גמרא איז אנגעקומען אויף שבת. ניין, נאווען איז די גמרא איז אנגעקומען פאר שבת, איז אנגעקומען אויף שבת. וועגן דעם האב איך נישט געוואוסט, יעצט זאגט די גמרא, איז אנגעקומען פאר שבת, אויב איז ער אנגעקומען פאר שבת, איז beautiful, האב איך געמאכט, אוי, האלא. דארף מען נישט קיין ברירה. פארוואס? ווייל איך זאג, ווען איך מאך א עירוב, וואס זאג איך? איך זאג wherever די חכם איז, יעצט איך ווייס נישט מאך איך צוויי. אבער ווען דו פרעגסט מיך ווי בין איך שובת שבת, איז נישט ברירה דארט ווי איך גיי מארגן אפמאכן. again, וואס איז די יסוד פון ברירה? האלא, focus א מינוט. וואס איז די יסוד פון ברירה? די יסוד פון ברירה איז אז איך מאך יעצט עפעס that could go either way, און מארגן, whatever איך גיי אפמאכן מארגן, למפרע גייט זיך אויסשטעלן אז דאס האב איך היינט געטון. דאס איז ברירה. יעצט איז דא וואס האלטן פון ברירה און ס'דא וואס האלטן נישט פון ברירה. זאגט די גמרא, לייג דאס אן א זייט. דא, דער מענטש מאכט צוויי עירובין, איינס אין מזרח איינס אין מערב, טוט ער נישט דאס. ער זאגט אזוי, איך בין שובת אין די direction ווי די חכם איז. און נאר דארט בין איך שובת, און די אנדערע איז נישט חל. נאר וואס? ווי איז ער? איך ווייס נישט. אבער ער ווייסט ווי ער איז, די חכם ווייסט ווי ער איז. ער exist ערגעץ. דארט אין יענע direction מאך איך עס. און די אנדערע איז א שאד די צייט. יעצט, ווען איך גיי אויסגעפינען ווי די חכם איז, גיי איך אויסגעפינען ווי מיין עירוב איז געווען. ס'האט גארנישט מיט ברירה. איך אליין ווייס נישט ווי, ס'איז נישט א decision וואס איך מאך שבת צופרי. איך אליין ווייס נישט ווי איך האב שובת געווען. איך גיי אויסגעפינען, דעמאלטס ווען איך געפין אויס ווי די חכם איז, האב איך אויסגעפינען די מפרע ווי איך בין שובת, און finish, און דארט מעגסטו גיין. ממילא האט עס גארנישט מיט ברירה. און beautiful. זע איך דא, האב איך געוואלדיג, א געוואלדיגע source אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה. פארוואס? רבי יהודה זאגט אז דו קענסט נאר מאכן א עירוב תחומין. אין א case ווי ס'איז דא איין חכם וואס איז שוין געקומען פאר שבת, דארט קענסטו מאכן למזרח און למערב, אבער צוויי חכמים, און דו גייסט מארגן אפמאכן ווי דו ווילסט גיין, און די איינציגסטע וועג mechanics דאס קען ארבעטן איז ווייל דארט ווי איך גיי מארגן אפמאכן איך וויל גיין האב איך למפרע געמאכט מיין עירוב, דאס איז ברירה, רבי יהודה האלט נישט פון ברירה. איז אויב רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, זעמיר אויף צרות דא, by the way, איך ווייס נישט לויט רבי יהודה ווי מ'קען שעכטן א בהמה אויף יום טוב, okay, אבער איך גיי נישט focus ן אויף דעם, איך גיי גיין ווייטער. אלא אמר רב יוסף רבי יהודה דכלים. על כל פנים גיימיר צוריק. אונז האמיר געזאגט אז אונזער משנה גייט ווי רבי יהודה. וועלכע רבי יהודה? איז ס'איז נישט די משנה פון רבי יהודה פון נבילה, ווייל איך האב נישט ארויס יענע גאנצע משנה. איז נו, ווי וועלכע רבי יהודה זאגט אז אויב איך שעכט א בהמה אויף שבת טאר איך עס נישט עסן יענע שבת? רבי יהודה פון מוקצה. די פון כלים, ס'איז דא אפאר מוקצות, אונז האבן שוין געלערנט איין מוקצה פון הכנה, אונז גיימיר יעצט לערנען נאך א מוקצה. איז יא ס'איז די זעלבע מוקצה. אלא רב יוסף אמר רבי יהודה דכלים, ניין, כל הכלים ניטלין בשבת, יעדע כלי וואס מ'מעג נעמען שבת, לאמיר זאגן א mug, שבריהם ניטלין, אויב ס'צוברעכט זיך אויף שבת, קען מען אויך טראגן זיין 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 שבר, יא ער האט זיך צובראכן, און יעצט איז די מעגסטו מטלטל זיין א צובראכענע cup אין שבת? זאגט די משנה אז יא. ובלבד שעושה מעין מלאכה, אז ס'דארף אבער טון עפעס א מלאכה, ער קען נישט זיין סתם א גארנישט, א צובראכענע mug, יא לאמיר זאגן ס'האט survived די די חלק פון די הענטל, יא, נאר ער האט survived, meaning ס'דא א גאנצע pile, איך הייב יענץ אויף, יעצט ער קען טון א מלאכה? דארף טראכטן, ער קען קראצן א רוקן לאמיר זאגן, לאמיר זאגן ער גייט געבן א cut, ניין די האלטסט א גוטע קראצער? ס'איז א גוטע קראצער, ס'איז נישט קיין גוטע קראצער, גייט געבן א cut? okay, איז דעמאלטס איז נישט גוט, okay. איז ער, לאמיר זאגן ער קען גארנישט טון, איז ער, זאגט די גמרא, ער איז מוקצה, אים קענסטו גארנישט טון. אבער אויב, לאמיר זאגן די bottom האט survived, און די bottom, וואס האט נאך אביסל א ledge ארום דעם, קען איך אריינגיין לייגן א dip אין דעם און איך עס לייגן אויפן טיש. יא, beautiful. זאגט די גמרא, דאס איז טוט נאך מעין מלאכה, און ממילא איז ניטלין בשבת, איז ער נישט מוקצה. שברי עריבה, לאמיר זאגן א צובראכענע שיסל, לכסות בהן פי חבית, מען קען צודעקן, עס קען זיין א דעקל פאר א חבית. שברי זכוכית, א צובראכענע גלאז, לכסות בהן פי הפך, האסט א קליינע jug, דאס קען זיין די דעקל פאר דעם, עפעס קען עס נאך טון. רבי יהודה אומר, ס'איז נישט גענוג אז עס זאל טון מעין מלאכה, ובלבד שיהא מעין מלאכתן, ס'דארף טון מעין די מלאכה וואס דאס איז געבויט פאר. ס'איז נישט גענוג מעין מלאכה. שברי עריבה לצוק לתוכו מקפה. א שיסל, וואס איז די point פון א שיסל אז מ'גיסט אריין אין דעם זאכן, איז איך דארף קענען נוצן די שברי עריבה אריינצולייגן אין דעם א געקעכטס. שברי זכוכית לצוק לתוכו שמן, א זכוכית וואס דארט לייג איך אריין שמן, אדער איז עס דארף קענען האלטן עפעס, עס דארף עס קענען דא האלטן אביסל שמן, כאטש עס דארף טון מעין מלאכתו. נו זעסטו מעין מלאכתו אין, מעין מלאכה אחרת לא. פארוואס? וואס איז א נפקא מינה? again, דא האסטו געהאט א mug, א mug איז עס שוין נישט, קיין קאווע קען איך שוין נישט טרינקן, דאס איז די מציאות. די תנא קמא זאגט אז דו דארפסט קענען כאטש עס נוצן פאר עפעס, דארפסט קענען נוצן פאר א דעקל. רבי יהודה זאגט א דעקל איז נישט גענוג, דו דארפסט קענען נוצן אז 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 ס'זאל האלטן עפעס אין דעם. פארוואס? וואס איז די מחלוקת תנא קמא רבי יהודה? בעומק, וואס איז די מחלוקת? זייער פשוט. ווייל רבי יהודה זאגט די דעקל האט נישט existed פרייטאג ביי די זמן. דא, איך האב נעכטן געהאט א mug, און יעצט האב איך א דעקל. דער דעקל איז געבוירן שבת. דאס איז נישט דא אזא מין זאך. איך קען נישט באשאפן קיין דעקלעך שבת. יעצט אויב דו קענסט אריינלייגן אין דעם א dip, א dip איז beautiful. ווייל נעכטן האסט געהאלטן קאווע, היינט האלט עס א dip, ס'איז מעין מלאכתן, ס'איז פשט איז אז ס'איז א המשך פון די פריערדיגע כלי, דא איז נישט קיין נייע כלי וואס איז געבוירן אום שבת, דאס איז beautiful. זאגט די גמרא האב איך געטראפן דער רבי יהודה וואס זאגט וועגן דעם אויב דו נעמסט א בהמה און דו שעכטסט אים אויף שבת, ווערט ער יעצט א food, ער ווערט א food, זאגט רבי יהודה איז א נייע זאך, און נישט מן המוכן. אלמא כיון לא הותרה מאתמול להך מלאכה אסירה, הכא נמי די בהמה כיון לא הותרה מאתמול וועגן דאס איז נישט געווען להך מלאכה איז נישט געווען פאר food איז אסירה. אמר ליה אביי מי דמי איך ווייס נישט ווי דו שטעלסט צו, התם מעיקרא כלי והשתא שבר כלי. והוה ליה נולד ואסור. נעכטן, רבי יהודה קוקט אן דעם mug אזוי, נעכטן איז דאס געווען א mug, היינט איז דאס א shard, יא? די shard האט נישט existed ווייל נעכטן איז ער געווען א mug, דאס איז נולד, נולד איז אסור. ס'איז א נייע זאך. אבער הכא מעיקרא אוכלא ולבסוף אוכל. נעכטן יעדע בהמה איז א potential food, און היינט איז ער א food, so ס'איז נישט פשט עס איז א אנדערע מציאות, נעכטן איז ער געווען א walking food, און היינט איז ער א טויטע food. נו וואס איז א נפקא מינה? און food food איז די זעלבע זאך, ס'איז נישט באשאפן דא א נייע זאך. פון א פון א פון א cup צו א דעקל זענען צוויי אנדערע מציאות'ן. אבער א food מיט א food, א food וואס קען נישט עסן, א food קען יא עסן, אבער ס'איז ביידע א food. אוכלא דאפרסי. וואס? ס'איז ביידע, ס'איז עומד פאר ביידע. meaning ער זאגט אזוי, ס'מוז זיין אז רבי יהודה האלט, again, ער קומט אויף די גמרא'ס קשיא פון פריער, ס'מוז זיין אז רבי יהודה האלט אז יעדע בהמה איז עומד לאכילה, ווייל אויב א בהמה וואלט נישט געווען עומד לאכילה איז יום טוב ווי קען מען עסן, so ס'מוז זיין אז א בהמה איז עומד לאכילה, יעצט אויב א בהמה איז עומד לאכילה, איז אויב אזוי איז איז ער איז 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 ער נעכטן א אוכל היינט א אוכל און finished. און נישט נאר דעם, איז א נאכאמאל איז א אוכל וואס איז אוכלא דאפרית, ס'איז א אוכל וואס האט זיך ס'האט זיך גע change ט די form, האט זיך צובראכן, האט זיך דאס. און רבי יהודה האלט אז אוכלא דאפרית מעג מען עסן, וואס מיינט דאס? לאמיר זען. שמילי רבי יהודה דאמר, נאך צוויי מינוט, אוכלא דאפרית שפיר דמי, פארוואס דען? ניין, אין סוחטין את הפירות להוציא מהן משקין. מ'טאר נישט אויסקוועטשן פירות דאס איז סחיטה, ס'איז א מלאכה דאורייתא, מ'טאר נישט אויסקוועטשן פירות, אז צו מאכן דערפון דזשוס. ואם יצאו מעצמן אסורין, און אויב עס האט אליין ארויסגערינט איז עס אויך אסור. ס'איז א גזירת חכמים, ווייל כ'האב מורא אויב איך לאז דיך טרינקן די דזשוס וואס האט ארויסגערינט אויף. שבת גייסטו עס אויסקוועטשן, און אויסקוועטשן איז א מלאכה דאורייתא. רבי יהודה אומר, ס'ווענדט זיך, אם לאכלין, אויב די דזשוס איז ארויסגעקומען פון פירות וואס איז געווען עומד לאכילה, לאמיר זאגן oranges, וואס דו האסט געהאט וואס איז געווען עומד לאכילה, און ס'האט ארויסגערינען פון די oranges אויף שבת orange juice, מעצמו, איז דעמאלטס זאגט רבי יהודה מעגסט עס טרינקען, פארוואס? ווייל נעכטן איז עס, ווייל היות די פירות זענען עומד לאכילה, האב איך, בין איך נישט חושש אז דו גייסט עס אויסקוועטשן. אם למשקין, אבער אויב עס איז געווען עומד למשקה איז היוצא מהם אסור. איז זאגט די גמרא, זעסטו פון דעם, זעסטו פון דעם, אז אפילו די די דזשוס וואס דאס איז געווען נעכטן עומד לאכילה, איז נאך אלץ, היות שבת האט ער, איז פון די food איז ארויסגעקומען א א א א געטראנק, ס'האט זיך געטוישט די צורה, ס'איז א נייע זאך, מיט דעם אלעם רבי יהודה זאגט עס איז נישט קיין פראבלעם, אוכלא דאפרת איז okay. זאגט די גמרא לאו איתמר אלא אמר רב יהודה אמר שמואל מודה היה רבי יהודה לחכמים בסלי זיתים וענבים, אלמא כיוון דלשחיטה קיימי יהיב דעתיה, הכא נמי כיוון דלשחיטה קיימי יהיב דעתיה. זאגט די גמרא, פאר מיר איך באקום געפערליכע לחץ פון די פון די פון די דאס, וויפיל אזייגער איז? איז די גאנצע? okay. איין מינוט, גיב מיך א זען. זאגט די גמרא אז סוף כל סוף רבי יהודה האלט אז מען טאר נישט, רבי יהודה זאגט אזוי, אויב ס'איז למשקין, again, ס'איז דא א גזירה פון משקה שזבו, דאס מיינט, again, נעמען א טרויב און קוועטשן און מאכן דערפון grape juice אויף שבת, חייב חטאת. יעצט, א טרויב וואס האט אליין גערינען שבת, איז א גזירה פון משקה שזבו. יעצט, וואס איז מיט א עפל וואס האט זבו? ס'איז מחלוקת רבי יהודה און תנא קמא. תנא קמא האלט אז אויף דעם איז אויך דא משקה שזבו א גזירה, מ'טאר נישט טרינקן די apple juice, ווייל כ'האב מורא דו גייסט קוועטשן apples. און רבי יהודה זאגט אז אויב ס'איז עומד לאכילה האב איך נישט קיין פראבלעם פון משקה שזבו. beautiful. האט די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה פון דעם אז דו זעסט אז רבי יהודה האלט אז אויב אפילו ס'איז עומד נעכטן לאכילה, און היינט קענסטו טרינקן דערפון, איז אויב אזוי דא אויך די בהמה, אויב ס'איז עומד, whatever ס'איז עומד פאר איז היינט, איז קענסטו עסן די, איז איז וואלסטו. יא. אין הכי נמי, דאס איז די גמרא'ס קשיא. אין הכי נמי. מיניג די גמרא טענה'ט אז לויט רבי יהודה וואלט איך עס יא געדארפט עסן. די גמרא וויל אפפרעגן די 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 יא דאס איז אמן יא ווארט די אמר ליה אביי מי דמי יא דאס איז אלץ א המשך פון אביי. אביי וואס זאגט מי דמי דארט איז א כלי און נאכדעם א שבר כלי איז עס א נולד. אבער דא איז עס נעכטן א אוכל און היינט א אוכל. אפילו די אוכל האט א אנדערע פארם, אזוי ווי apples מיט apple juice, אבער רבי יהודה האלט מען מעג טרינקן apple juice אויף שבת, אפילו נעכטן איז געווען apples, פארוואס זאל עס אוכלא דאפרת, כאילו דאס איז געווען אין יענץ און נאר עס איז ארויסגעקומען, איז אויב אזוי די food איז געווען א part פון יענע אוכל און עס איז ארויסגעקומען, און ממילא וואלט מען עס יא געדארפט, זאגט אביי אז דאס קען נישט זיין רבי יהודה וואס זאגט אז שבת טאר מען נישט, זאגט די גמרא איי, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אבער למעשה ס'איז נישט אמת, פארוואס? ווייל ווייל זיתים און ענבים, די שאלה איז וואס איז מיט זיתים און ענבים וואס איז עומד לאכילה? מיין איך אזוי, רבי יהודה און תנא קמא מחלוקת וועגן וועגן משקין וואס זענען עומד לאכילה, צו ס'איז דא אויף דעם גזירת משקה שזבו, תנא קמא האלט אז ס'איז יא דא די גזירה, און רבי יהודה האלט אז נישט. איז די שאלה איז, איז דאס דא אויכעט אויף זיתים און ענבים, אדער נאר אויף אנדערע זאכן? ווייל זיתים און ענבים זענען די primary זאכן וואס זענען עומד פאר צו קוועטשן. איז זאגט די גמרא אז אויב רבי יהודה איז מודה אז זיתים וענבים איז דא די גזירה פון משקה שזבו אפילו ס'איז עומד לאכילה, איז דעמאלטס על איך זאגן אז אפילו א בהמה וואס איז eventually עומד צו שעכטן, אבער היות מען קען, עס איז איינער וואס, היות די process פון ארויסנעמען דאס איז א involved א מלאכה דאורייתא, איז דעמאלטס עט רבי יהודה מודה זיין אז מען טאר נישט, איז אויב אזוי ביי בהמה וואלט מען אויך נישט געמעגט, אויב אזוי קען מען צוריק גיין מיט די ברייתא. גמרא שוין נישט אמת, גייט די רב, again ווייל די גאנצע סוגיא איז רב, מידי טעמא אלא לרב, האמר רב חלק רבי יהודה אפילו בסלי זיתים וענבים. און ממילא רבי אויב אויב רבי יהודה איז חולק אפילו ביי זיתים וענבים האלט רבי יהודה אז ס'איז מותר, איז אויב אזוי וואלט ער געהאלטן יא מנהג again, אויב יא זיתים וענבים זענען עומד מערב שבת לאכילה, איז ס'דא פון דעם משקים שזבו זאגט רב, ס'איז מחלוקת רב און שמואל, רב זאגט אז מ'קען יא טרינקן די grape juice אויף שבת, אויב אזוי פרעגט די גמרא א גוטע קשיא, אויב זאגט די גמרא אויב אזוי קען נישט זיין אז דאס איז רבי יהודה ווייל די בהמה איז נעכטן א אוכל, היינט א אוכל, ס'איז אוכלא דאפרת, אוכלא דאפרת אפילו אין א אופן ווי ס'איז עומד אוכלא דאפרת אפילו אפילו רבי יהודה איז מודה אז לויט רב אז מען מעג עס עסן, אויב מען מעג עס עסן וואלט מען געדארפט מעגן עסן די בהמה אויף שבת אויכעט, ושלום.